Ntchito yomenyera ufulu ndi yoopsa kwambiri chifukwa amene amakhala ali pa mpando safuna kusunthika, safuna kusinthidwapo, safuna kuchotsedwa ngakhale atayipisira pa mpandopo. Dziko la Malawi pamene lafikapa silikuyenera kuti ife tikhale chete olo mmodzi wathu watichoka. Tikudziwa achinyamata ndi anthu ambiri mukhala amantha, koma ngati muli amantha tisiyireni ntchitoyo, tithana nayo ndifeyo. Ine Lyton Mangochi, Bon Kalindo, Mtanyiwa, Bakili Muluzi TV, kuno ku Karonga Stevens Msoko, ku Mzimba mu mzinda wa Mzuzu, Samuel Lwara, ku Lilongwe Pastor Shumba. Musade nkhawa, mzimu wa malemu Ben Longwe wadzala chilimbikiso mwa ife. Anavutika nkhani ya mwendo yosamvetsetseka bwinobwino, ma audio ndi amene tikuwamvawa. Koma tiyeni tichenjere ma comrades, tichenjere ma comrades, osakhala chifupi nawo amene tikulimbana nawo.